Welcome. It's an for YouTube channel. Mapereka iwo komanso alole Amalawi kunena kuti akathe kukalembesa kukaundula wazisankho amene akubwerayi pogwiritsa ntchito ma passport ngakhale kuti muziko muno mulibemonso ma passport, driver's license komanso makalata ochokera kwa amfumu. Komanso nkhani ina imene tinabwerera kuno ndiyo khuzana ndi kumangidwa kwa anthu pa nkhani za ndale pamene apolisi akungomanga anthu kumatenga ngati ku Blantyre kupita nawo ku Lilongwe. Chikhaleni icho mu Blantyre muli sero, muli polisi, muli court. Komanso ena kuchoka nawo ngati ku Mzuzu, ena kwasiya mwina kudwangwa kumene zimene zili zosempana ndi malamulo. Ifeyo mukalata mwathu talembamo kuti taapasa masiku 20 ndipo ngati masiku 20 amene wasatipasa mayankho yenerera ife sitingatope tidzabweranso chifukwa cha ife ngati Amalawi First timangoyimirira Amalawi. Machisanzo nkhani ya ku MRA imene tinaitenga kupita nayo ku MRA kwanatiita na MRA ku Lilongwe ndipo takambirana ndipo msonkho umene unayikidwa kuti uziphinja Amalawi a MRA auchosa ndipo ifeyo ngati Amalawi First tikuthokoza kwambiri makamaka usogolero wako MRA ngati Abizwek akapoloma chifukwa chokumva madandaulo a Malawi. Tikuthokoza kwambiri. Thank you. Blantyre moto. Malawi First, the people first. Moto. Komanso tilemekeze magulu ena ngati omenyera maufulu ngati Malawi Watch, CCTV, komanso Malawi Freedom Fighters ndi magulu osiyana-siyana abwera pano komanso ena omenyera maufulu kuchokera maboma osiyana-siyana ngati Kuthyolo, Salima, Zomba ndi ena amene achokera ku Msanje. Ndikakulandireni masana ano makamaka inu Amalawi okwiya amene mwabwera kuno kuzapereka nkhawa zanu ku ofesi imeneyi ya DC. Muli okonzeka kuti mupereke nkhawa zanu? Muli okonzeka? Chimene ndikufuna kunena ndichi, nkhawazi tazitenga kuchokera ku Upper Stadium kubwera nazo kunoko. Pamene tipereke nkhawa izi matemu athu so athera pati amene apezeke akubwereranso pa nsewu ndiye kuti amene akuwapalamulawo kuti ammange. Tikumvasa right? Koma ine ngati president wanu ndikupempheni kuti tachoka kuja mwamtendere, mosanyoza munthu, mosaswa galimoto, mosaba katundu wathu, kulemekezanso wa polisi limodzi ndi Inspector General of Malawi Police. Tayenda mwamtendere kuzafika pano pa DC. Tiwerenga pano chikalata chathu cha madandaulo ndipo tikuyembekeza kuti asogoleri athu achizungu koma ikupita kwa anzangawo a president anzangawo chifanya elu wawo sauka ine ndawang'ambaso mu chizungu koma pano ndiwerenga mu chichewa. Tikumvesesana chifukwa nchimodzi munthu ukalowa mu chalichi kumalalika mu chizungu koma anthu ukulalikira wokuda zikugwira. Kuchokera ku chikhumbo chathu cha ife ngati Amalawi tikufuna tisimikizire inu amaudindo kunena kuti ife ngati nzika timakhala nacho chikhulupiriro ndi chikhumbo chokuti tikhale ndi dziko labwino lokomera wina aliyense. Ndipo izi tikuzindikira kuti ndi udindo wathu ngati ife Amalawi kuti ichi chikhazikike pakati pathu ndi cholinga kuti tonse tipange Malawi wabwino. Ndi cholinga cha ife Amalawi First kuyimirira Amalawi osauka olemera pa zimene zikuwaphinya mu dziko muno. Ndipo izi sitikupepesa kwa wina aliyense chifukwa ndi udindo wathu kuti tichite promote nkhani ya justice kapena chilungamo muno Malawi. Nkhani zathu zimene tabwera nazo ndizokhuzana number 1 kulephera kwa bungwe la NRB limene linakhazikitsidwa kuti lizilemba anthu lizipasaso anthu chanzika kusonyeza kuti iyeyo ndi Malawi. Koma kwa zaka zingapo kuzafika zaka 4 zapitazi zaonesa kuti bungwe la NRB
ndilolephera ntchito yake chifukwa likulephera kuti lipereke ziphaso kwa nzika zimene zili pano. Inu ziphaso muli nazo? Anthu amene wa bwana akuyenera kuti posachedwa pompano akalembese mu ndondomeko yovota kuvotera atsogoleri amene alipo pano kuti atuluke alowepo ena chifukwa awa alephera asanalephere. Ne imodzi mwa ndondomeko bwana ndionera kuti munthu akhale ndi chanzika. Kodi ndi mmene zililimu inu mukavota simukavota? Ndiye tikufuna mukuwapereke kalatayi kwa NRB kunena kuti kumwera kuno anthu sakulembesa, akabwera pa center akumapelembapo anthu 5 kena koso wa 6 ndikumuza kuti bwerera machini athu afa network yataniso. Tikumvana eti? Ndiye pa ichi tikufuna ife eni yake ya dziko lino kuti tizakhale ndi zisankho zabwino 2025. Ndiye tikupempha NRB number 1 aonesese kuti kumwera ku Eastern Region komanso kumpoto kumene kuku abwereseko machini. Andi mwauze so kuti ife ngati Amalawi tikuziwa bwinobwino kuti akupanga dala ndi cholinga kuti azilembesa anthu aku chigawo cha pakati kusiya kunoko kumwera ku Eastern Region ndi kumpoto. Tizoona sizoona? Zimene ziti zizabale mwana osaona chifukwa ifeyo ngati sitizavota ifeso sitizalola kuti atsogoleri amene azakhale m'maudindo. Imene yo izagwira ndi ng'alule ndisaying'alule. Paichi tikupempha acheya ameki amene amachedwa kuti Electoral Commission, Malawi Electoral Commission, poona kuti awa NRB alephera akupanga mafilimu. Nthawi ya mafilimu ndino Malawi walero ngampusise alole anthu akapange chanzi akalembese muzisankho kuzera kuchanzika, kuzera ku passport, kuzera ku driver's license, kuzera kwa mfumu wa kalata ichokera kwa mfumu. Mukugwirizana nazo si mukugwirizana nazo? Akalephera zimenezi chisankho cha 2025 chichitike chisachitike? Mukunena ndinu chisankho chichitike chisachitike? Chisachitike. Tikulamula ndife anyake aziko lino tikumvese sana. Mopanda kumuopa munthu ndikuti mopanda kumuopa munthu sichoncho? Mwina akukulisa chigwira ntchito mboma azinjoya chifukwa ngati kuliso anthu ovutika kwambiri ndinu anthu ogwira ntchito mboma amene masalari anu ndi ochepa. Kale kulandira pensioni palibe kulandira ndalama zako. Kale ndi kale lija malamulo amanena kuti munthu ukachita retire 3 to 6 months ulandire makobiri yako, koma wangu zipa makwangu hapa makobiri tizazuka siku lina chifukwa tizanena kuti enough is what? Enough. Choncho tikupempha inu wa polisi kuzera kwa Inspector General zoma mmanga munthu ku Blantyre kumpitisa Lilongwe, kummanga munthu Nzuzu kumpitisa Lilongwe, kummanga munthu Mulilongwe kumpitisa Kudwangwa, muzimpitisa Wadwanga ekayo amene ndili ineyo koma ina awosewayi chifukwa ndi chibwana kusiyana ndi democracy, kusempana ndi democracy. Kodi kuno ku Blantyre kulibeko prison? Chichiri prison ili kumwanje? Chichiri prison ili kumuneno? Kodi kuno ku Blantyre kulibeko Blantyre polisi? Kuno kulibeko polisi? Kodi ngati ya polisi waliko chomutengera munthu kwa musiya ku Lilongwe ndi chani? Kodi kuno kulibeko makoti? So this nonsense must stop immediately, and we are demanding as the owners of this country. Siri kugawa pano maswiti here. Time to kugawa maswiti is over. Ngani ina imene tinabwera nayo pano ndiyo kuzana nchitidwe wa MRA umene anachita introduce msonkho umene umapinja Malawi kuti azilipira msonkho, azilipiraso Malawi Bureau of Standards komanso azigula mastika. Koma bwana DC mundirole kuti ndichita report kunena kuti MRA anatiita naife ya Malawi First ku Lilongwe ndipo takambirana ndipo atiuza tauzaso ziko kuphatikizapo president
kunena kuti msonkho umene uchoke. Koma tifuna tipereke warning ngati msonkho umene ili film kuti mwauchosa mwa film titulukanso. Ziko lino ndi la democracy. Time to play with our minds is over. Tukumvana eti? Malimba ntima eti? Maremu Chilima ndi amene anatiphunzitsa eti? Uja anafera kuchikangawa, si choncho? Ndi Ng'alule. Ndikung'alula sopa. Ndikung'alula. Ndikufuna ndikuziwiseni ya Malawi kuti Maremu Chilima anamwalira kuchikangawa pa ngozi ya helicopter. Ndege eti ndang'alula pamenepo. Pomalizira penipeni bwana DC tikukupemphani kuti mutitengere madandaulo awa. Madandaulo awa sanachoke kwa Boni Kalindo. Madandaulo awa sanachoke kwa Malawi First. Madandaulo awa achokera kwa Malawi ali apa. Madandaulo awa ndi anu ndi yanga. Ainu a Malawi. Ndiye tikuyembekezera kuti bwana DC mupanga chofunikiracho mukatiperekere kalata imeneyi yopita kwa Annabel Mtalimanja amene ali olemekezeka athu kumeki, komanso Madam Yolam amene ali Inspector General of the Malawi Police, komanso bwana wa ku NRB. Mukambirane, mukhale pasi mukambirane kuti ifeyo enough is enough. Ndibwerezenso ndikukapereka chikalata ichi kwa bwana Nkubwa komanso pa officer in charge Blantyre Limbi ndi onse a operations. Mademo awawa athera pompa. Ndipo tikamachoka pano palibe kuimba choimbira. Tukumvese sana? Yes. Tikamachoka pano mademo athera pati? Inu simunamve kuti namangidwa kumangochi. Ananena kuti ati natukwa na DC. Ati natural gate. Simunamve. Itu ndi mademo athu athera pati? Sigani tu. Sigani. Then again. Siko mudalanjira tikafikitsa ngonya tikafika chikana. Katika interview utabangira mu kompa. Azondo ajabaza. Are we set? Yeah. To go? Yes, sir. All right, a summary of what you have presented in your petition. Yes, as said earlier on, we came to deliver our concerns from Malawians, issues to do with the NRB and their failures after suffocating other regions whereby people are not able to access the IDs. So we came to present this as concern number one. Concern number two is a plea to Malawi Electoral Commission, where we are asking them to say, since the NRB has failed, we are now appealing to the MEC chair to allow people to register during the forthcoming elections, to use other identifications like identifications like passports, driver's license, or letters from the traditional leaders, because this is the only an identification that can make someone to have to be able to register and be able to vote. The other issue that we came to present was to do with the political arrests, where we have seen as Malawians noted with concern
that police are just arresting people willy-nilly on political matters. When you post something on WhatsApp, even if you are just a recipient and you post that to groups, to different groups, you are a victim and you are arrested. And worse still, they are taking you to a long distance, far away from your home, where people are not able to see you, visit you. So we find this to be unfair in a democratic dispensation of governance. So we must know that we are in a democracy and we have our freedoms. And one